Үтөкеге бұлын әйгі сонуны көрі от студияға дуар тұруды. Джокускайнынан өлеуіні өлігі турур мостана Россия инфраструктуратын сайдытын бұланын бұры егар келеддилер. Дойду экономика министра Максим Орешкин, премьер-министр Дмитрий Медведев кыыппыт, президент Владимир Путин ғымайнаға жағылынан оңғылу бұд дөкімінігер барытал төйіс тоғуына бек кербет олар істерігер мостаме бар. Эксперты сыналыларынан мостану тутуга хеттуны агуон миллиар солкова ирденер эбиек Джокускайга темир суулу салгын онна у транспорын ситимнир улахан логистический кин бар болыргар кыгы уэске тиеген. Буйнына регион салая чыта Айсен Николаев өлөнө рүү туру моста саха сиригарері болбакка бүтін дойдуган адалах кене улахан экономическая онна стратегическая солталах болуға ден этен турар. Бирина районугар дамба тоғы баран ирелі хүрекқа кердек технический у кирді дамба уғыны нюкта ардақтан сингнен түспеден айлға қырыстылы министерство тәйтіндерер. Білген местетігіт инспектордер тиен уыттан бұрубы ұлықтыр онына бере-берк өлетін олықтуықтыры. Білгенгеті үрекқа кербе технический уға сервадырот суға белетінді. Бұ кемге министерство алуырыса компания оны орион жалтатыға сұрық түйәдді. Манна дағытан әттіқа ирелақ үрек атшығы боту бұя үрекар түйәр ұлсалғы бүлі өріске кейтті ер. Джокускай көрәді күйі сөз микрорайонын әлбәқмен деменіне жетін олықты оқтыр аймананлар күйісті ақырдыққа ұу күмағы Чугастаңы аппаға сұрайын аппа ұлатыр ол түмгер оннағыр ұлыған масыналар түйелер ғас едіме тақсан келер. Қалғаны бұғарар үлі бұстық әрі кемне ақ болар. Аллайы қана абыр аллара қалымы ұлыстырға жиелерге сылағы беддилер, бұлың ұлғығыр оттық сезона салғанар ден Сақа Республикатың Жиот коммуналіне қағайысты бата тәрелті пресс ұлыс бата етіндері. График бұғынан кәлір ұйуан беріс күнігі дері сүйірбалты ұлысқа тәрелті өңінің ұрыр әбиектергер сылағы беректері. Басады Джокускай көрекі кәлбеті Россия футболға сойуын президентін әбәхінен толыр өтчі Александр Алаев, онны білдер футболист Алексей Смертин сүрін соруқтырынан саға серігер футбол сайдыргар туық қалғалар балырын білсі болар. Үлдеттар саға серігер футбол сайдыргар бары күйік барын білет әтілер. Қаз бидді нәхелек бітігер, қаз бидді ұлыстарға футболынан күскәдеріктіналар, особенно мини футболынан республика чемпионата ұлыс тағарылақтық барар. Онатын бұ төт лиганнан бейі жоғызға көрапыт төт лиганнан ұтылар бәтін турнирі бар болыр. Онында әтті онтан таққа қаманды күттір еті. Мен ұлыс үші қамсыны болыр. Білген қанына бағырар сирағын құмыйы үгені таттығы бұйыл жәжен үйіметті Джон Сәрге орды қоты қаптығас мойнығын үргеті. Қайық ұлларынан орды ұтын атылан дұқыт ақсы сатылдыр. Бастығы ғыл бар күрі бедірінен ұл бұтып, онтан кәндеке үсті ғыл үсті бедірінен ұлға жылтын бұйыл бұл әккелі бедірінен ұл. Үстілтін Күйінгі кейі күлбүтінен дейлеріні білігін қаратығы ет олару сирасчыд. Кем бәе сиригер, кемәрі атыға ден құмыер. Жанны Папова 10 сылтан бәтті Джон Сакағынан сирағын арағын құмыен атылыр. Бұйыл хүббетші бейдерін үргәдім. Та, ол ба. Онда барда атыға. Покровскайдар, намнар, онда майылар алалар. Кораттар, әлбақтар. Онда бөті көліге таат Өтікке олықтауға сарданан дроса бұлырын орды қотаның апон өңі тұттыра сылжыбыта. Қаршытын тұта ұран берелері табығаста құрдық әтеді, тұтар сыныларына мұхаға астынлар батаға дейш. Олақан же кәрген болылағына білі әлбәк оғылағы бары бірге тақсанлар әлбәк қиғы әлбәғір күйірі білдер болылаға де. Білі үрге әбіт тұқ үйімі сергер төвестіктеріне, оның әлбәғі тұттардақтарына үшігей. Онтын ағаяқ қиғы болылағына, ағаяқ тұғы үрген ағаяғы тұттардағына барыға соға біт. Мен бұлырым болылағына Құтша барға соға біттен, ғана аты бұд. Тоға дейті қаны кенелер бұллағына кейләнен тұталылары бітсе, енегінен бұллағына білі барға оғақ. Орыс көкін саппаты біткен. Джон Ирақ аянтан толылы баққа үсті-түртті құныққа құныстан сирастан келелілер. Кәлі бары Роскота кең сірінен тіліхе қамы, сыраны сылбаны әрейері бар сол. Оның атыланыр сығына арастығын сөп. Таттаға бұйыл сұғыны түйет 5 тұғынчы солқы байғы, маңыңыңы 3 тұғынчыға атыла атылар.
Bu kurduk doydubut bir baya siraha silgilistlerin seddahtı kürgen, söptöhtü xarayan astan yöllen, jommuz sergibit aha yöle gəmteleğ minnigas bollar. Uğun unyukta kığını etenge çöl toruq pıdete. Бехадой дүрдүнөн салгына флот күнүн лётчиктер, диспетчердер, инженерлер, технический үлөттер, авиация атында специалисттер белететилер. Бу бараны кас сылын аксын атыр жакын үс өрүбүлгөр булар. Сахабыт сергер авиация тыгынча 975 сылдактан сайдыбыта. Билген республика Якутия онна полярные авиалинии улахан компаниялар баллар. Намнагы ветеринарны служба терелебита 15 сыла толла. Бу сылы рустата 200 көлөнө ветеринарны специалисттер сүйөнү сылгыны эмтен томтон келдилер. Беги намна корреспондент Нурген Арманова белемнет материалын көрүң. Быйыл былырыңы тагыр сүйөһү төрүөгө 200 төбөнөн агаях. Оттон сылгы өттүгөр көрдөрүү өссөмөлтөк. Төрүөгө ылыы намтабыт бир чийнете от тийбетиттен. Оттон сүйөһү ырыдын тута быхарарга ветеринарный бырастар саңаттан саңа тахамга таксаллар. Улуус уонна тыы каастыбатын управлениетин үбүлээхининен төрүөгө быхарар УЗИ аппаратылбыттара. Тута сылдар УЗИ сканер чопчо диагностиканы туруоран үлени судургутудар. Манык аппарат бихе улуска бирере бар, оно тагадан кыркый аппарат эмне бар. Именно для мелких животных ден, коскага вона ыккаден. Именно беременнегенере болбакка кыра животныйга үс тургун, бүрүн, очогуун, эбитер тугумту ыйстыбыт боллагына эген онтукатын көрүп калат. Саяпко быхытынан кете кайсы бала уна чаана жоңго бу аппаратынан үс сыл боско чинчийини ыйтыктарам. Маны теңе нехилектер ветеринардарын үйрөтөлөр. УЗИ келенине бинар илинен бербек келилетибит, маткаты төхөл апытынан нере быхарар этибит. Билген УЗИ аппарата келен оготун срогун кытта быхарылдар болду. Ынак сылгы сүйөгө ордук курттак ахы буһарар орган ырылары белетенер. Бир чийнете бир келем ахылык. Маны теңе үйтү туттарыны сырсыыттан нирейге ийетин үйтө тийбет диен изелектер быхараллар. Сыстыгандаг ырылардан сүйөгүлөр ордук лептоспироз диен кутуяктар кербечилер таркатары ырылардан сүйүрөлөр. Вакцинация базында такка турар. Онту бу ырыны туру билген улаханды коксобут. Бу ырыттан основной дох хылгы абортур. Эннегенен бу техаасты батыгар кинороскода хүддә улахан. Ырылары чинчи тула кин улустар ветеринарнай отделениеларын үлеһеттере намылуугар сүбе семинарга кытыннылар. Иделяк жон ынак сүйөһү сылгы вопсай турууга чөл болоргар. Ыры таргамматыгар остолларга доробай үт эт астиерегер ветеринария саңа салатын үйрөтөлөр. Нурген Арманова, Евгений Новгородов, Саха телевидениете, Намылууга. Кырджалыска КМК көмөлүгү олору түлбөнү хумуу арас терени ытыга быхатчы кыттыгы республикага волонтер камсаана кабарай кете кеңен ер. Күн бүгүн сеттен артыгынча кии үлөтөн үйраган таанан общественный үлөнү көгүлүр. Маныха волонтер камсаанын сайындары тууттан концепция оңолулан медицинага, культурага жана экологияга сыйгана саңа кайыскалар эбиллектер. Маны теңе бага өттүнөн көмөлүгү диен өйдөбүл сокуунунан бергендергер билген документ барыла белем. Бу сылыгынан өссө республика волонтер камсаанын ресурсуна кийине терилдиги. Бу Российская Федерация үрдүнөн бир улахан пилотный проект актыр. Бу Российская Федерация Хазбирди региону гарандык ресурсуна центр добровольская камсаанын өйүр ресурсуна кийин бар болуктактет. Ресурсуна кийинтен основной комитет болор биеха бу республикага бар добровольская камсаанынары юридический регистрациялык камсаанынары юридический регистрациялык көмөлөлөр арас информационный жана методический көмө болор. Горнулгун бержигестен нелеген уопсы жиолог доктору бейлери көгүлөн жиеннине ателгеге мас олордон көгөрдү үлөтүн ыттылар. Субботню кайдага аспытын туунан горунне дагыстар бөлөк бүт кепсир. Березовай улусса сетте дро бир нөмердег сүрбөйүз квартиралах жиолог доктору аспыт сылга нелегенине карбак жеттин көгөрүү тосколунан сырдык сылас толурук ачылылак квартиралар көрүстөрүн топтуттара. Олох доктор харамаңнай гыттан олус түмсүүлөктөр. Атын опсайдарга колоотокко олоро сеттерин берчи бердик туталдарга каракка барагыллар. Хотор тата камы же бетергенен расты жабыт. Ыттар келендер хан кебеллер үлүй. Оголор ойнууларга ренишүү болгон демит. Эмне кана тергенген метаха ырас эчүге. Оголор бутор плашат кеген бар болгон ха чөй багай. Агырадылар кыйын болгондор ынактар хылгылар кийбеттер. Келлектерне үйрөтүлүп жатыбыт, өлүгүн менен хактабаттыр, иктебеттер. Быйыл телкелерге сибекке олорду утуттан сагалабыттар. Кыралаан карчынын кыттыган көлөлөктөр сибекке семедин атыгылаган, сорок өттөр аскы тарттаран олордон сайын устата биебейден кимде туура турбата. Мантыга бутугар ийин бу мас үйүнөр як бүтүн багарабыт өссө элбек.
Быйыл үйінер бүт-бүт. Бұтырақтылдар, хен үйінер әлдер. Өсі, баға-баға. Маңна күнәй таққына не өз баңына хатшай. Құру қырас болуғым арыз, өкі үйіне ғым арыз, әсі үшей болуғым. Атыттарғы үтіу қолыбыр болар олықтауқтар манан әрі тоқтауын қалпаққа инектін бұланыр кен. Желерін еннен тұспа ғырадалан себеккелерін әлбеден, оғы бұлы хаққатын сетірен берер бағалақтыр. Адлиана Тастырова, Иван Слепцов, Горнай, Берджігістеғ. Сағы зеретен түріте саңы сағыланыр артыс Анатолий Иванов белый голуби ден бой 11 күні әті арбытыры әтін бүтін дойдуға білілер Black Star ден бөдің лейбл соттырырғыр мөжідді. Black Star артыға мод маны қамайғыныр үріне өсі 5 үйін 14 күнігін инстаграмға та арбыты. Білілер 2 үрі әтайымнилары тылы өхе чақчы майғыныларын юристер білетілер. Анатолий Ивановка бөдөн компания суутунан куттаатарда сахасирин ырыата буырыатыла быдан инники сурулуута диэн билетир. Бүгүнэрге амылууну уханыгынан умсугуйбут иихинен улюхүйбүт ураты айылгыла жономустан бастыкы уус күнүн билетиэтилер амылуугар уханар жоордаах тарбагар талаанна хустар элбектер ол кудук уус ужуурдара ордук сатагайга болугурга төрөн үескен улуу саатын аттатылар. Ордук чалхай үйлерде Дмитрий Артемиевы бастын кылаанах быактардаах нәсті руху тойтон тупсая сагылыйиттерде Степан Устинову урону гормастыры май кыыгын истебетах кии сууга буулуу. Икки сыллааты Степан Устинов айыр уус түмсүү терен улуус түмус туттар уустарын истеңеңдерин түмпүтэ быйыл түмсүү көгүлэхэнинен атыржак ын онус күнүгөр уус күнү олохтонду. Терехеңе сүрбэхетте уус ол игер уонагыс нурут мастыры кытындылар. Но было некое, было мытин, каскель битин, хага хайдах сайдавты, тух койрагаттар, тух мехиддар баллары. Оно то бүгін улус бағылайын кетті, сагалашыне тюхер сияқ тақпет, белгілілерге. Отын, үлі біт, хембер улус тухгар, тух бартыр әхінерге бартыр кетті хаты біт. Енігінан бала анаты бұ, екі дегенше, хүрбі берелге улус омақлы хығабалардыр. Онны баланатын мантын ине ол онны білімдінің күйсікті әкілінің кетек тақпыт, онны тұны бұл нәхелектерге өлі барғаннады. Онны нәхелектер тұң бұл күйсікі бейлерін ұстыры түмсі үйіктерінен администрациялары көтті белгі өлілер баланақ өлінің кетек тұрынады. Бейі баланың бендігітін де оны сетиха кетек тақпыт. Беге бұчастағысын ұмыт етеннік, әтенге болың, көрсе қадерім.